Nyob zoo, nyob zoo rau lub sij hawm tshiab na. Tau ntev ntev no ces nej tsis pom kuv li puas yog? Nej puas nco kuv thiab os? Nej puas nco kuv ib yam kuv nco nej thiab os? Tau ntev tshaj plaws li kuv tsis tau los thaij nam rau nej saib na. Hnub no ces kuv thiab kuv tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm peb tuaj pais, peb tuaj nram tshawj na yom, ces lawv ho tias lawv yuav ncaws npas thiab no na. Lawv ho yuav ncaws npas ces txiv ntxawm Thaiv ho yuav pais ncaws npas nrog lawv ncaws npas na. Kuv tus niam ntxawm peb los nyob ntawm no tos txiv ntxawm na. Peb los zaum pawg lug no. Ob tug me nyuam no noj qhob noom. Lub sab plaws. Peb ob peb leeg nyob no. Peb ob peb leeg nyob no. Ib teg ces txiv ntxawm thiab cov neeg tshawj no lawv yuav ncaws npas na, lawv twb npaj hnav khaub ncaws tag lawm ces ib me pliag zoj no ces lawv tuaj ces lawv yuav npaj ncaws npas lawm na. Peb no kuv los laus kawg li os. Muaj txiv ces ua neeg laus lawm xwb na, muaj txiv ces ua neeg laus lawm xwb os. Txiv ntxawm lawv tab tom npaj tuaj zaws, lawv tab tom npaj ncaws npas no na. Tuaj pawg lug li no na, tuaj ces tab tom yuav npaj ces tab tom hnav khaub ncaws zaws thiab npaj khoom no tuaj ces tab tom xob npas tos lawv cov tuaj lawv qab na. Cov tuaj lawv qab ces lawv tab tom npaj ncaws. Tuaj ces hnav khaub ncaws no tos lawv cov tuaj lawv qab ces tuaj txog ces tab tom yuav npaj ncaws lawm. Ib teg yog tias txiv ntxawm lawv ncaws li cas los kuv mam li rov qab tso nej saib dua nawb. Lawv xyov ncaws txog es kom es txog hnub Christmas lawm, lawv tuaj sib xeem no. Cas twb laib tshawj, cas tshawj nrov cuag li na. Lawv xyaum los, lawv mas muaj siab tshaj yom. No tas ces cov me nyuam ntxhais thiab cov lawv tub ntxhais hu nkauj ces lawv yeej mus kawm li. Xav ntxhi no ces lawv yeej ua tej hauj lwm no xwb. Xeem, koj tsis mus nrog ncaws Xeem, koj saib koj tus phooj ywg koj, koj tus phooj ywg koj ncaws. Mus hais koj tus phooj ywg koj neb ncaws. Tej li os xwb. Hnav tau cov hluas dhau ib yam lawm hais. Koj ntawd peb twb nkag Ntog yuav cas li. Mus kom rau ntog av kawg pua, av pua tag. Lawv tsis kam khiav caum nws na. Npas twb nyob ntawd lawm, cov npas tsis mus. Txawm lawv dhau. Tsis tau yog nej tiag no. Pab xiav tib co hluas thiab, pab xiav cov hluas hluas xwb. Tseem tsis pais tod. Lam tawg deb rau pem no yog. Pais los txog tshuab mov noj, dab dhau. Ntxhais nyob tod. No ces txiv ntxawm ncaws vas los txog txiv ntxawm sab sab kawg nkaus li na. Sab ces los so no xwb. Sab dhau. Sab tshaj plaws li na, ncaws vas tshav kub kub no ces sab tiag tiag. Sab heev ces ntxawm los koj tso txiv ntxawm. Sab tiag tiag li. Nce nyob pem sab sab. Sab tiag tiag. Sab ces ntxawm los muab tsho no txuaj txiv ntxawm na, sab dhau ib yam tias tshav kub kub thiab ces sab sab heev. Sab ces tsis paub tawm hws lug ho tshav kub li kub, hws si lawm txog tsis txog siav li ces txiv ntxawm thiaj los muab tsho no ntxuaj txiv ntxawm tag ces peb yuav npaj los mus tsev lawm xwb na. Ncaws li no ces sab sab txiv ntxawm ces txiv ntxawm ncaws tsis tau ces txiv ntxawm hais tias sab dhau ces yuav npaj los mus tsev lawm xwb na. Ces thiab saum peb yuav npaj los mus tsev lawm xwb cov phooj ywg saib sawv daws. Es kuv coj nej los tsom tsom li no xwb nawb, es mam li noj qab nyob zoo rau nej cov niam cov txiv thiab cov saib sawv daws na. Mam li sib ntsib rau lwm daim video dua, nyob zoo nej nawb.